Ona je dokazala da je talentovana, vredna, profesionalna, odličan organizator i predana svakom poslu do kraja. Jeste. Leontina Bukomanović, pa dobro ti mene došla. Zdravo, mili moji. Jesi dobro? Jesam, odlično sam. Da li je istina ovo da si predana svakom poslu do kraja? Jeste, zato što volim da radim. Voliš da radiš. Da, ja sam pčelica. Pčelica, vrednica. Kaže ovako, velika pevačica, kompozitor i tekstopisac, a poslednjih godina si neko ko promoviše dečiju kulturu. Jel te to ispunjava? To me veoma ispunjava. U stvari, tome sam težila celog života. Mnogi i ne znaju da sam ja paralelno sa bilo kakvom scenskom muzikom, to jest estradom, zapravo i komponovala za decu i bila na dečjim festivalima kao kompozitor. Pevala sam za decu, koristila sam svaki trenutak da mogu da pevam i da radim koncerte za decu. I zahvaljujući tome što sam postigla neku karijeru u svetu pop muzike, ta moja dečja karijera jeste prepoznata i čini mi se da sam možda u boljoj poziciji nego neki mladi možda pedagozi ili umetnici koji bi želeli da rade sa decom, prosto nemaju tu vrstu medijske promocije koju sam ja stekla svih ovih godina unazad. Neko ti ko promovišeš dečiju kulturu i evo već godinama i to jako uspešno. Ajmo da krenemo od tvojih početaka. Ko su tebi bili uzori kad si ti bila mlada? Da li je to bila Donka Špiček? Da li je to bio Minja Subota? Nedavno smo imali priliku na TikToku da vidimo isečak iz muzičkog Tobogana i malu Leontinu. Da li si imala priliku da pogledaš to? Naravno, naravno. To je Minja Subota postavio pre nekoliko godina. On je čuvao sve svoje snimke muzičkih Tobogana. Ja tad imam 14 godina na tom snimku. I nekoliko mojih kolega je bilo na Minjinom Toboganu, na muzičkom Toboganu. I svi komentarišu kako je lepo u stvari kad si dete pa imaš jedan pisani, to jest vidljivi trag o tome kako je sve to počinjalo i kako je to izgledalo. Kao što si i video na tom snimku, ja tu izvodim svoju pesmu sa mojim drugarima iz škole. Vrlo brzo sam nastavila saradnju sa Minjom i kao pevač za decu i kao kompozitor. Imala sam sreću da tih 90-ih upoznam jedno veliko ime u svetu, pa rekla bih i šlager i pop muzike, a i dečje muzike, Aleksandra Race Koraća, koji je komponovao sve što možeš da zamisliš od dečjih hitova koje danas pevamo, uključujući, evo, aktualna Nova godina, Preko brda, preko brega, sve pesme Dragana Lakovića, dakle, jedan zaista neopisiv talenat, čovek koji je ostavio najviše traga u dečjoj muzici. Ja sam radila sa njim. On je mene pozvao na prve festivale moje, dečije, da komponujem za decu. I tako je nekako sve to krenulo. To je bio sam početak 90-ih. Iako sam ja kao svoje ime promovisala, da ne kažem, ja i postala poznata tek 96. godine. Radila sam naravno tu i tamo za neke festivale 93., 94., 95. Ali eto, te 91. ja sam krenula da radim za decu i uzori su mi dakle i sam Aca Korać, Minja Subota svakako, ali i brojni pesnici sa kojima sam se družila i nastupala za decu tih 90-ih, od Dragana Lukića koji je... To je nestvaran osjećaj zapravo živjeti sa jednim takvim, takvom jednom veličinom u dečjoj književnosti. Sloba Stanišić naravno također, sa njim i dan danas radim. On je i tvorac recimo pesme Čuvajte nam đake, po kojoj su i mališani iz Čarolija postali poznati. Tako da ne bih sad mogla ti kažem da, ko su mi uzori. Dakle, svi koji su se bavili decom kod nas. Mnogo kasnije ja sam i upoznala Donku Špiček na jedan onako drugačiji način. Radile smo zajedno. Ona je bila u Dečjem kulturnom centru Beograd zadužena, zapravo bila je u upravnom odboru, a ja sam došla da budem zadužena za programe i onda smo i obnovile zajednički festival Dečije beogradsko proleće, što i jeste jedan od mojih omiljenih festivala kad sam bila dete, jer su na tom festivalu bile pesme kao što su Vuče, Vuče, Bubolenja, Slon lepotan, Don dolan, Zaklo se bumbaru, Cvetiju med. Dakle, sve ono što je vredi danas bilo je upravo na tom festivalu i negde taj festival i bio meni zvezda vodilja kada sam osnivala sa Sašom Mirkovićem i festival Čarolija. Juče smo imali priliku da zavirimo u mali delić snimanja novogodišnjeg DVD CD izdanja Hora Čarolija. Zanima me kako je došlo do saradnje između tebe i Saše Mirkovića da osnujete Hor Čarolija? Zapravo Saša je jedan, rekla bih, medijski, televizijski, marketinški vizionar. I Saša je u jednom trenutku našeg poznanstva došao i rekao ja želim da napravim dečiji festival, da li bi mogla da to sve osmisliš, autorski da iskreiraš sve što si zamislila. Ja ću da ti budem puna podrška u tome i naravno moram da priznam da jako sam bila skeptična, bila sam oduševljena zapravo što uopšte neko želi da se bavi decom na taj način. Osmislila sam jedan dečiji koncept dečijeg festivala i shvatila da po uzoru na neke festivale istog tipa kao što je Zlatni Cekin, na primjer, u Italiji, želim da imam i hor koji prati festivalske numere. Sve što sam poželjela i rekla sam Saša ja želim ovo, može li? On je rekao može i onda je u jednom trenutku on pozvao i rekao imaš, molim te sad, mi treba još jedan festival za drugi grad. Ja kažem čekaj, ne mogu 40 pesama za decu da rodim, a da budu sve kvalitetne. Kad se pojavi treći grad ja kažem da ok, idemo sad sa drugačijim konceptom, iste pesme, samo različita deca po gradovima Srbije i to je bio pun pogodak, tako je nastala zapravo Čarolija, a hor je nastao, kažem, iz potrebe da zapravo festival ima prateći hor koji nastupa. I isprava, mi nismo imali bilo kakvu ideju šta dalje. Dakle, festival jednom godišnje da, taj hor prati. Međutim, vrlo brzo je mene pozvala pokojna Darinka Matić-Marović, čuvena dirigentica, sa kompozitorom Zoranom Hristićem. Radili su Svetosavsku akademiju te 2006. na 7. čini mi se. I pitali su me da li bi nastupala sa svojom dečicom. Ja sam rekla da, pitala sam decu i roditelja, želite da nastavite da Čarolija funkcioniše i posle ovog festivala u decembru mesecu. Svi su bili naravno složni i tako je nekako festival ostao. Sa jedne strane, hor je nastavio da živi onih drugih 360 dana u godini, mada su se prožimali repertoari i festivala i naravno hora. Brojna deca koja su pevala kao solisti na festivalu bili su članovi mog hora. Tako da se ta priča zapravo odvija paralelno svo ovo vreme. Iako je festival Čarolija poslednje izdanje bio od 2015. godine, eto vidiš Čarolija nosi taj duh i dalje. I Čarolija je generalno koncept. To smo negde Saša i ja uspeli da kažem, postavimo na te neke noge da je to zaista koncept. Kad kažeš deca, dečija muzika, to je Čarolija. Može da bude i hor, može da bude i festival, može da bude i neka pesma sa odraslim pevačima, to je sve Čarolija. Tačno, i sve spajaš u jedno i uvek za novu godinu i novogodišnje te praznike neko iznenađenje. Ajde, šta će ove nove godine biti? Pa ove nove godine ćemo imati oživljavanje nekih pesama koje su zaboravljene, a novogodišnje su, i obrade popularnih pesama koje nije do sada niko obradio od 90-ih do danas. Tako da ću se pohvaliti i saradnjom i sa kompozitorima i sa naslednicima kompozitora koji nažalost nisu više sa nama, kao što su i Rade Divljan i Aleksandra Race Koraća. Poenta novogodišnjeg programa je da se deca raduju, mi ćemo se radovati i kao što sam i rekla, ja sam rekla Saši svoje želje, Saši Mirković, on je rekao dođi, studio je tu, izvoli, snimaj što god želiš. Dakle, on je tu uvek da nekako podržite moje ideje i to mi je, kako da kažem, jedna velika sigurnost. Velika sigurnost da imaš kome da se obratiš ako nešto želiš, pogotovo kad su deca u pitanju i da taj neko ima sluha da isprati prosto sve to što sam zamislila. Tačno. Nekako ostavljaš pečat i vraćaš nas i nas starije sve u detinjstvo. Juče sam, gledajući malo hor kako nastupam, znaš, pa emotivno se čovek oseti, suza je tu, jer se svi vratimo u to naše detinjstvo. To dete u tebi i dalje živi kroz tu decu. Naravno. vidi, čovek koji radi sa decom zaista mora da voli decu i da se osjeti na kraju krajeva, kao što sam kažeš, kao dete, da bi delio i tu radost i tu sreću koju deca i osjećaju i kada pevaju i kada se druže sa tobom. Deca su zaista jedna neiskvarena čista bića i privilegija je raditi za decu. Lepo je kad mogu i vas odrasle da vratim u detinjstvo i da u stvari da vas uvučem u moju čaroliju kako se ja zapravo osjećam. Zamisli kako je meni. Ja često na snimanjima, jako sam s druge strane kamere, pa ono kao ti upinjaš se da deci daš instrukcije kako treba da se ponašaju, neko možda padne o raspoloženje pa ti pokušavaš da ga podigneš, a onda dolazi do niza smešnih situacija. Meni su ti dani i ti doživljaji zaista onako jedno rasterećenje, jedan smeh. Ne postoji ta vrsta radosti u svakodnevnom našem životu nas odraslih. Dakle, to je, čini mi se, svima nama potrebno da bar malo doživimo tu atmosferu čarolije. Čarolije. Ali, kažeš, oni su mali, ali su i veliki ljudi. Oni jako tebe slušaju, rade kao sat. Iako možda ponekad deluješ da si onako i stroga, vidi se ta uzemna ljubav. Jeste, pa nije. Oni to ne doživljavaju kao strogost. To je samo pravilo. Deca vole pravila. Ja to moram da naglasim. Ono što imamo raskorak, jer ja imam dete koje ima 13 godina, jel? Ja kao majka nisam dovoljno pravila postavljala, a recimo kao pedagog u horu postavim pravilo i ta deca poštuju pravila. Zato što, naravno, ta pravila nisu sad teška, ne teraš ti decu da, ne znam, uče simbiozu i, ne znam, fotosintezu. Prosto se radi o tome da deca vole da znaju šta ih očekuje. I odgovaraju na sve te zahteve. Muzika je tu da im pruži sigurnost da će se ipak desiti nešto lepo. Koliko god da su, recimo, neka snimanja naporna, dešavalo nam se da je Dečije beogradsko proleće festival koji se snima, pa boga mi, 4-5 sati, bude baš teško kada su deca u pitanju. I tu je do pedagoga kako će da ih animira, kako će da ih podiže, da se to ne vidi. Prosto ti gledaš to sve u 45 minuta, a zapravo to sve traje 4,5 sata. I oni su sve vreme poslušni. Pa, desi se, naravno, da probije ono dečije. Oni bi želeli da se ljure sada, a ne da stoje mirno u horu. I daš im, dozvoliš im. Naravno, mora da se ima razumevanje i za tu dečiju potrebu za igrom. A, kažem, prosto, jako čovjek mora pažljivo da napravi tu granicu između raspusta i obaveze. Kada su u pitanju snimanja televizijska, ja moram da kažem da su ta deca mali profesionalci. Kao što i ti očekuješ od svog sagovornika da dođe na vreme, da sedi, da ti odgovara na pitanja, da se smeška, tako i mi to očekujemo od dece i ja ne vidim razliku između njih i, recimo, nekih velikih ansambala kada je u pitanju profesionalizam. Tako je, baš možda. Moram da kažem, roditelji su ključan faktor. Jel da? I ja volim svoje roditelje u horu, negujemo neko zajedničko i poverenje, oni dolaze na naše probe, znači mi nismo nikakav onako bauk iza zatvorenih vrata, naše probe su otvorene, može da dođe kogod želi da vidi kako izgleda proba, da dovede dete, da tu prosto bude, ne da peva u horu, nego da gleda kako sve to zvuči, kako se radi sa decom. I najčešće moji roditelji dece iz mog hora, pevaju sa decom posle, ispremaju repertoar, znaju sve pesme. Desilo se, to sam ti pričala priču, desilo se da jedna takva roditeljka, jedna majka, dobio si društvo. Društvo smo dobili. Jedna moja koleginica, zapravo, koja danas sa mnom je moja desna ruka, nezamisliv saradnik, bez nje ne bi mogla da zamislim i da čarolija egzistira ovakva kakva jeste, Sanja Lazović. Ona je zapravo bila prvo roditelj u horu. Znači, njena ćerka je išla kod mene na hor, ona je tako počela da sluša sve pesme, da uči sve pesme, onda je, pošto je vaspitač u vrtiću, počela da uči decu iz vrtića te pesme, a onda sam i ja pozvala da sarađujemo i da zajednički pravimo čaroliju na Novom Beogradu. Tako da iz tih nekih druženja, iz iz muzike nastaju neka prijateljstva koja ostaju trajno za ceo život. Tačno. Moraš biti dobar pedagog, moraš dobar biti psiholog. Kako utičeš na tu decu da se oslobodi? Ja sam negdje slušao tvoj intervju da si ti se oslobodila s dolaskom 30-ih. Tek tad. Tek tad. Jest. Dobro, što si prošla, do tad sam imala tremu. Verujem i svaki put kad stanem pred mikrofon, bez obzira što sam snimila, lupam sad već 2 albuma do tada, ja kad stanem pred mikrofon, ja osetim tremu, adrenalin, malo počne da mi lupa srce i čak i kad odem na festival, na playback, znači ja isto osetim tu tremu i to je tek nestalo kad sam otprilike tih napunila 30 godina, kad sam rekao, dobro, aj sad stvarno mislim zašto se to dešava kad ti samo treba da izađeš i da otvaraš usta, da se smeškaš. Dakle, imaš ti različitih karaktera. Ja nisam bila ekstrovertna baš toliko kad sam bila mlada i trebalo mi je malo vremena da se oslobodim, da prosto budem sigurna u sebi. A zbog čega? Odavala si utisak, pročitao sam, i da si čelična lady. Je li to bio tvoj štit? Možda od te nesigurnosti pa si odavala tako da si nedostupna možda? Jer svi imamo možda tu neku masku. Ja recimo imam strah od javnog nastupa. Zatrokiram jednostavno. Bukvalno, ne mogu da progovorim. Da, ja sad to više ne. Hvala Bogu, kao prošlo tu puno vremena. Pa moram ti kažem, nije to bio štit. Ja nisam bila zainteresovana za stvari koje nisu vezane za muziku i za moj deo posla. I onda su možda to ljudi doživljavali kao, vidiš, eto, ona, ne znam, ne ide u kafane, ne druži se na ovaj ili onaj način. Ja tako sam naučena. Dođem, uradim sve što treba, dam 100% od sebe, završim, ja sam završila, idem kući. Znači, nemam sad neku potrebu za interakcijom, pogotovo ne sa ljudima koje ću možda vidjeti tada i nikad više. Prosto nije to bilo, ali to nije nešto čega sam ja svesna, jel? Ja to sad vraćam film unazad. Daleko od toga sam ja se kao žela da ne znam šta, odajem utisak. Ne, to je bilo moje prirodno. Ja sam i kao dete bila tako malo zatvorenija, odgovorna i štreberka. Štreberka, jel da? Štreberka. To je bio moj neki... Pa, mislim, tu sam se dobro osjećala. To je bila moja zona komfora. Znači, imaš ljude koji vole da tako, ono, da, mislim, vole to svaštarenje, jel? Kod mene je bilo, ne, ja sam završila sam, ćao. I to je to. Tu stavljaš tačku, ideš dalje. Pa da, i prosto, znaš, u nekim trenucima nisam dala na sebe, ali to je posle bila jedna lavina. Čula sam u par navrata i to sam čak i dala negde intervju. Tako u nekom trenutku sretnim neku X osobu i baš to onako prijatno iznenadim. Zapravo oduševim, znam tu osobu od pre recimo 10 godina. Ona kaže, da, ali znaš, meni su rekli da si ti u tom i tom trenutku bila protiv toga da ja, ne znam sad, izdam za City Records i nisu hteli da mi izdaju album zbog tebe. Ali ja ne znam ni da postoji takva priča. Znači, bila je trenutak kada su se ljudi na nekim pozicijama izgovarali, kao stavljali mene u stvari, kao u neki kontekst da sam ja neka siva eminencija koja vedrim i obličim i ne dam nešto ili ovo ili ona. Zapravo sam shvatila da to tek mnogo kasnije, u kasnim godinama, da su postojale takve situacije. Da su postojale. Pročitao sam jedan dobar komentar. Kaže, ona je jedna od najsvetlijih primjera kako se uspešno plovi mutnim estradnim vodama. Na prvi pogled distancirana, krutog i prefinjenog stave držanja britkog jezika i izrazitog talenta za pevanje i komponovanje. Ovako su te komentarisali. Pa da, to je to. To je ovo što ti govorim. Ja znači znam zbog čega sam na estradi. Nisam tu došla da, ne znam, divljam, vozim Porsche ili ne znam šta. Ja volim muziku, volim da kažem nešto kroz muziku. Kad to izgovorim, ja sam izgovorila i to je to. Znači, ja nisam ni čak ni autor koji sad, znaš, ono, non stop komponuje zato što je to u meni posao i sad imam taj neki zanat i ja sad to moram da štancujem i da držim te neke pesme u fioci. Ne, eto, dođe pevač, dođe Marija Šeripović i kaže, ja bih htjela pesmu. Kakvu pesmu? Ja volim da govorim o tome, tome i tome i ja joj napravim ovu pesmu. Dobar vam dan. Znači, nisam neko ko je sad, ono, tako, svaki dan sedao u studiju, nešto radio i kao to slagao sa strane, nego inspiriše me. A šta ti sve inspiriše? Odakle ti crpiš tu inspiraciju? Za mnoge si radila Sanja Đorđević, Crveni lak, veliki hit. Kako si, eto to napisala, šta je tebi tu bila inspiracija? Crveni lak je mega hit i dan danas. Baš mi je Sanja bila inspiracija. Jel da? Baš mi je Sanja bila, ona mi je tako sva bila tako. Za ženu sa crvenim lakom i crvenim karminom, ona je baš jedna onako samosvesna, seksi žena i bila sam inspirisana njome, tako i sa Mariju Šeripović. Ona mi je rekla o čemu želi da peva. Ona želi da peva o tome da ljudi stalno nikad ništa nemaju svoje, u stvari ne nikad ništa, nego da u današnjem vreme je mnogo lako da ukradeš tuđu ideju, da iskopiraš nekoga, da nemaš čak ni svoj karakter. Mi smo svesni da i deca i mladi nam svi liče jedni na druge. Ja hodam ulicom i vidim te devojke sa lepim ispeglanim kosama, ali ja ne mogu da razlikujem, ne vidim karakter na tim licima. Svi se trude da budu isti kao neki influencer ili kako se to već sad zove, tiktokerke. Da, da, skidaju te fore za šminklje, to su iste trepavice, iste obrve, iste senke, iste frizure i eto, kažem prosto... To mi bi bilo, znači inspiracija može ti doći sa bilo koje strane. Da. Rekla si u jednom intervju da si za nekog drugog napisala najbolje možda svoje pesme. Poklanjala si ih faktički, a postali su mega hitovi. Pa da. Jel ti možda nekad žao što ti nisi? Jer ti si bila 90-ih i 2000-ih, kad kažeš Leontina, to su... stav mirno, znači dobro pevaš, dobro izgledaš, neko si koji je vladao modnom scenom. I znaš šta mi se svidjelo, pročitala sam negdje komentar na YouTube-u, podržavala si domaće dizajnere. Jeste. Jako. Ti si proslavila Darka Kostića u Zelenu Karleušu. Draganu Ognjenović si nosila, znači sav taj establishment tih domaćih kreatora si nosila na svojstven način. Pa čak i mala crna haljina sa sunčane skala je. Verica Rakočić, jeste i to je. Dakle, da, Deja Namunčilović također, ona je imala te neke avangardne modele. Danilo Žižić, koji je danas kreativni direktor u Chanelu. Znači, imam jednu njegovu haljinu koju moje dete sad oblači. Postoje, dakle, čini mi se u stvari da mi je olakšalo pre svega i druženje i poznanstvo sa modnom agencijom Klik, sa Nenadom Radujevićem, pre svega zato što sam mogla da ponesem nešto što je autentično. Znaš, u to vreme mi smo 90-ih, nismo baš bili toliko baš bogati da možeš da ne znam šta ono nosiš, Gucci, Louis Vuitton i ne znam, Pradu, šta god. A još bolje, tad nisu postojili ovi modeli u, kako da kažem, ovim prodavnicama robe široke potrošnje, da sad ti možeš da nađeš dobar komad u Zari, H&M-u, bilo gde, nego si morao da ga praviš, da ga stvoriš. Ali to je bilo dobro zato što je bilo autentično. Zato mi je ta saradnja sa domaćim modnim dizajnerima bila zaista dragocena. Darko Kostić je bio, mislim, ono, dete wunderkind u tom trenutku, 16-17 godina čini mi se da je bio kad smo mi počeli saradnju. I ja sam, kažem, zadovoljstvo je moje što sam mogla da ponesem takve modele. Ali s druge strane, da li mi je bilo žao što sam davala pesme, a nisam ih pevala? Nije, ni jednog trenutka. Jer ta pesma kad nastane, ona je već otišla kod nekoga. Tako ja zamišljam tu pesmu, da je neko drugi peva. Znaš, nisam nikad komponovala pesmu za sebe, pa je ona otišla nekom drugom. Desilo se da sam komponovala za drugog, pa na kraju taj drugi nije otpevao i onda kao ajde ne ostane pesma, otpevala sam ja. To se desilo sa pesmom Takve neprave. Nju sam pravila za Zoranu Pavić, ali se nešto izdešavalo, tako ona nije na kraju tu pesmu uzela i onda sam samo sa Ljiljom Rgovanović taj tekst malo sredila i otpevala ja na festivalu u Vrnjačkoj banji. Tako si odnela pobedu, jel da? Tako je, tako je. I to se recimo dešavalo, znaš, prosto kao ono, okej, napravila sam pesmu, baš sam je pravila misleći na Zoranu, znaš, ali eto, nije se desila saradnja i onda posle nekoliko godina sam Zorani dala jedan duet sa njom, ona je pevala sa Ekstra Nenom, Nije ti to suđeno i to je isto preslatka pesma, predivno, sad izvuči i dan danas, Zorana je to kačila nedavno na svoje društvene mreže. Ja kažem prosto, desilo mi se da mi je pre par dana jedan moj kolega tekstopisac, Slavko Milovanović, poslao pesmu koju sam radila, znači sigurno imam više od 15 godina, za tada devojku Anu Stojančić. Pesma zvuči kao da bi danas trebalo da ona ugleda svetlost dana, moderna, dinamična, i on kaže, jao, kaže, već danima slušam ovu pesmu, ne može da mi izađe iz glave, da li si ti autor? Dakle, ja se setim, bože, potpuno sam je zaboravila i na pesmu i na pevačicu. Ima tako tih pesama koje sam napisala, a da prosto ta pesma u startu i otišla toj pevačici nikad više nije bila moja. Čak i zaboravim da postoji. A je li istina da si za muškarce, pevače i pesme kad si pisala ubacivala delovi iz svog života da ne bi mogli da čeprkaju, da si tu oslobađala za muške autore? Jeste. Tu nekako najlakše izbacim tu neku emociju iz sebe, stavim u muški rod i onda mi je lako. Nisam ogoljena. To jeste, to si upravo. Tako, recimo, bila pesma Ludak kao ja. U tom trenutku ja sam taj ludak. Ja sam ta koja pravi dugu tamo gde ona praktično ne bi ni mogla da postoji. Donosim svetlost, zapravo trudim se sve vreme da nešto osvetljavam što je zapravo užasno mračno. I ja sam neko ko stvarno voli da se probudi i da bude nasmejan i srećan. Prosto, ne snalazim se u nekim tako tužnim situacijama i depresivnim stanjima. Boostujem to i kod svog deteta i kod dece u horu. Meni je ta energija jako bitna uvek. Jel da? I ta povezanost. Ti znaš šta tvoje ime znači? Sinonim za hrabrost? Pa da, lavice su hrabre, da, to svi kažu. Međutim i... Koliko si hrabra? Pa, znaš šta, ako sad gledamo realno, pošto sam, kao što sam i rekla, više introvertna nego ekstrovertna, čini mi se da mi nedostaje malo i hrabrosti. Znaš, mislim, nisam bila hrabra sad da uložem sve u svoju karijeru. Zapravo nisam je ni želela na taj način. Sve je vodilo upravo ovome što radim danas. I danas ti hrabrost treba da se, ne znam, da shvatiš da i sam možeš da funkcionišeš, da egzistiraš i da postoji neki svet koji sam sebi trebaš da izgradiš, svoje sigurno mesto, ljude koje voliš, da se okružiš lepim stvarima i da zato ti u stvari ne treba hrabro, samo ti treba razumna odluka. To je to. Znači, ne bih rekla da sam hrabra, ali razumna jesi. Razumna jesi. Dopada mi se to što si rekla, videla sam svetlost tamo gde je mrak, ali puno tih mrakova je bilo. I kako ti to podnosiš? Obzirom da si tako otmena sva, jel dođe trenutak da se isplačeš? Da, naravno. Jel da? Tu svoju emotivnu stranu, jastuk, da se isplačeš i ono očistiš. Da, ali to ne traje dugo. Jel da? Da. Probala sam čak i kao baš to, kao ajde da pustiš malo tu tenziju, ali ne traje dugo. Prosto ja sam neko koji svoje dete učim tome i negde u stvari gledam šta ja njoj govorim, a tako se zapravo i sama ponašam. Kad god se pojavi problem, da li postoje rješenje? Sigurno, znači... Ako postoji rješenje, idemo ka rješenju. Mora da se nekako pregazi problem. S druge strane, ako je neki problem koji trebaš da zaobiđeš, i to je rješenje. Izignorišeš, zaobiđeš. Znači, shvatila sam da probleme treba samo posmatrati kao sastavni deo života. Zato i ne vidim u stvari da postoji problem. I da je sutra novi dan. I ne vidim da postoji problem. To je suština. Znači, čim je to nešto što možeš da prenebregneš, da nađeš rješenje, to znači nije samo po sebi problem, zar ne? Tačno. Je li Lucija dolaskom u tvoj život promenila i te stavove? Jest. Naravno, dunela mi je i nemir, kao i svaka majka koja ima brigu za detetom i nervozu. Imaš jedan nov karakter koji prosto teži da se izbori i da ratuje protiv roditelja, jer uskoro će se, Bože zdravlja, i osamostaliti. Dakle, ona mi je donekle i ublažila karakter, a u istom trenutku i unela jednu mudrost upravo dok njoj govorim, čitam samu sebe. Aha, zbog čega sad sve to govorim. Nešto su godine iskustva, definitivno nešto što treba čovek da posmatra sebe, da radi na sebi, da se razvija, a i neki ljudi su me oblikovali, moram da priznam. Znaš, imala sam prijatelja koji je me upravo naučio da izlazim iz problema. Ne zataškavaš, ne stavljaš to teku. Da, nego kaže, zašto se sekiraš? Jel možeš to da rešiš? Možeš. Jel možeš da rešiš, jel ti nije žao da daš to i to da bi to rešilo? Daj, šta ćeš izgubiti? Znaš, tako da je, mislim da život nam zapravo pruža mnoge odgovore. Znaš, ja sam napisala neku knjigu poezije u tom trenutku kad sam pisala Ludo kao ja, gdje sam shvatila da zapravo sve što gledam, ja u ogledalu vidim u stvari preneseno značenje na situacije koje nam se dešavaju u životu. To je jedno ogledalo. Mislim da je ceo svet i da sve ono što mi vidimo, što prolazi pored nas, to čuvene znakovi pored puta, to jeste signal koji ti treba da pročitaš. Tačno. U prirodi se sve to krije, da znaš. Nekako... Bila si najveća zvezda 90-ih, 2000-ih i kad si rekla stop, ovo me više ne zanima, ova estrada, hoću ovome da se podsvetim, da li si se ikad pokajala i da li nekad onako kao, ah sad bi trebala napraviti hit da otpevam da ovo sve... Ne, sad slučaj ovako, 92. godine, 91. čini mi se, ili druge, prve druge, ja sam tek prateći vokal, odlazim na jedan veliki festival, gledam jednu pevačicu koja ima 30 i kusur godina, 3, 4, 5, i kažem sebi ovako, kad budeš došla u te godine, nemoj da ti padne na pamet da uzmeš mikrofon i da stojiš na sceni, da se trudiš da budeš modern, aktuelni ili ne znam šta. I to sam znala. Znači, pre nego što ću uopšte ostaviti mikrofon, ja sam znala da moram da ostavim mikrofon u smislu scene, nastupa, kao pop pevačica, jer to nije nešto što mene ispunjava, to je samo način da dođem do nekog svog cilja. Konkretno kažem da moja autorska muzika se promoviše, da mogu da radim i sa decom. Dakle, sve ono što sam želela sam postigla do tog nekog perioda i onda polako sve to obustavila. Došao je period zapravo kad sam ja postala majka i kada je sve to otprilike počelo da leže na svoje mesto i da ima smisla. Ali to je ta 2006. ta ključna kada sam ja sa Dečijim festivalom već počela da radim i sa Dečijim horom i polako stavljala tu svoju karijeru pop pevačice van fokusa. Znači kao i tim odnosima gde nisi željela da budeš u tom i u društvu ili ne znam gde stavljala statku. Ne da nisam željela, nego znači prosto ono, znaš kako ti kažem, nemaš ti sad ono želju ili neželju, kao da ne pronalaziš se više. Ja znam gde sam otišla i gde sam se pronašla, a da li je trebalo tamo, uopšte ne razmišljam o tome. Znači ne vraćaš se u prošlost, to te ne zanima. A recimo šta bi sad ova Leontina poručila onoj od pre 10-20 godina? Bravo, to je sve što si htjela, sad sam sve ono što sam. Da, samo da se ne sekiram. Znaš, to je... Ja sam mnogo doživljavala na ličnom nekom planu sve što se... Svi tračevi koji su se dešavali okolo, podmetanja, upravo ovo što ti govorim, da se neko poziva na moje ime, a zapravo ja nemam veze sa nekim odlukama, dešavanjima. Ja sam tad stalno nešto razmišljala, jao, znaš, kao to mene strašno boli, sad bi ja da se osvetim, sad bi ja da kažem sve u kontri, a zapravo ima ta neka izreka da ne mutiš previše ono što ispušta, jel da kažem, neprijatne mirise, jer će to još više da smrdi. Tako da nisam imala tu zrelost kad sam bila mlada. Kažem, bila sam sad sam spremna da odgovorim Tijaniću zbog Eurovizije, Željka Joksimovića, znaš, a sad realno, čemu? Da će to nešto promeniti. To je ono što isto dete učim danas. Ona plane i hoće da, ne znam, odgovori, da vrati, da uzvrati. Ja kažem da će to nešto promeniti. Neće. Idemo dalje. Ti daj svoju najbolju verziju sebe i ideš dalje kad nečemu što želiš da radiš, a ne da se vraćaš, da se nekome nešto vrati, uzvrati. Zlo rađa zlo, to je meni uvek neka... teorija, aj da kažem, i nasilje rađa nasilje. Kad vidiš nešto, najbolje da izađeš iz cele priče, nešto neprijatno, izađeš iz priče i nastaviš dalje ne vraćaš se na to. Ni da te okrzneš. Da, znači ova današnja, ja bih to rekla sebi. Ne vraćaj se, gledaj dalje, izađi, ignoriši i to je to. U intervjuju opet, ja sam sve slušao, pa znaš, ono upijaš, hvataš, volim svoju samostalnost više nego išta. Je li to ono najveći mir kad je čovjek samostalan, po njegovim pravilima, po njegovim nevilima? Tako, da nemaš obavezu prema drugima. Mislim, to može da bude i sebično, ali s druge strane ja i tekako volim da dam. Neću sad da govorim o sebi na taj način, ali ljudi sa kojima sam i sa kojima se družim vrlo dobro znaju da sam u stanju da prevrnem nebo i zemlju, da pomognem nekome, ali prosto volim da biram kada ću nešto da radim, da biram prijatelje, da biram saradnike i da na kraju krajeva radim posao koji volim. I zaista je to negde najveći uspeh kad možeš sebi to da priuštiš. Jeste, to sam rekla detetu. Ima ona čuvena izreka, radi posao koji voliš, nećeš morati da radiš nijedan dan. Tako je. To je i moja zvezda vodilja. Tačno. Lucija, ona će se baviti sportom, jel da? Ona voli sport. Ne znam više čime će se baviti, ali dobro. Šta sve vidiš svoje kod nje? Čuo sam da je ne vaspitavaš kao tvoja mama, što je vas vaspitavala, tebe i sestru. Pa i ne možeš, da, naravno, ne možeš svakako. Prvo, ja nju ne mogu da držim pod staklenim zvonom, mislim i prosto bavim se drugačijim vrstom posla, često me nema, moram da je kontrolišem na daljinu, što se kaže. A s druge strane, kod nje šta vidim svoje? Pa vidim, evo sad u ovom periodu, vidim ono što sam ja radila moje majci. Umjesto da sednem da učim, ja izvrnem sve ormare, isprobavam njenu garderobu. Aha, pa dobro, da, sad su te godine. I stojim ispred ogledala satima. Dakle, tačno znam sebe i vidim to sad kod nje i to mi je mnogo slatko. Naravno, ne ljutim se, samo se tako, eto, podsjetim tih dana i verujem da će sve biti kako treba, ona će, Bože zdravlja, imati svoja zanimanja, svoje interesovanja, ja sam tu da je podržim, ništa da joj namećem. Pa i ne valja to na silu. Pa da, definitivno ne valja. Uvek polazim i od sebe. Moja majka nema veze sa muzikom, niti me nikako forsirala da se bavim muzikom. Sve sam sama uradila, poželela, a ona je bila tu samo da me podrži. Tačno, i stvarno su te roditelji podržavali. Izjavila si, tata, pošto su bili medicinski radnici, tata je išao u Švajcarsku da radi, jer si imala želju da imaš klavir. Jeste, jeste. To su velike žrtve, da ti kažem, u porodici, da. Kada jedan roditelj ode u inostranstvo, trbuhom za kruhom, tako je vreme bilo, i majčina žrtva i očeva žrtva, znaš. Ja sam srećna i blagoslovena što su moji roditelji sad u penziji, i što su dobri baba i deda mom detetu, a i drugim unučićima od moje rođene sestre. I prosto, eto, sve nekako dođe na svoje. Je li dalje tu taj klavir? Čuveni klavir zbog koga? Jeste, nisam ga se odrekla, prenela sam ga naravno iz Požarevaca u Beograd. On je katastrofa, on je, mislim, prvo nije toliko kvalitetan, sada traje ovih 40 i kusur godina, ali ja ne mogu da se odvojim od njega. Emotivno si vezan jer znaš koliko si ga zapravo želela. Tako je. I koliko je tu odricanja bilo i što si rekla da 2 puta godišnje si viđala oca u tu, ili koliko 2 nedelje. Da, on je imao zapravo nekih 6 nedelja odmora, pa ih je onda raspodeljivao u godini. Tako je. Jel sad razumeš tu žrtvu? Naravno, naravno da razumem, ali također i ta žrtva meni je ostavila dosta prostora da budem samostalna. Znaš, i da se borim za sebe, da na kraju krajeva shvatim da u stvari i porodica kad ti daje, i nesebično ti daje, da ti moraš i da daješ porodici. Pokušam to i svoje dete da naučim. Mislim, nikad se nije desilo da moja sestra, ne znam, negde ode, a da meni ne donese, niti obrnuto. I dan danas smo na taj način nekako i vezane. A to su nas sve naše roditelji naučili. Dakle, porodična jedna nesebičnost. Tačno, još kad si bila devojka, kad nije bila Lucija rođena, tvoja sestra imala decu, ti si bila najbolja tetka. Jeste. Letovanja si provodila sa tom decom. Jeste. Tako je. I dan danas oni su već odrasli ljudi, ali oni su i dalje tetkina deca. Tetkina deca. Pa nego kako. Rekla si, to je bilo pomaganje i roditeljima u tom periodu kad si počela si da nastupaš jer nisi imala novca da platiš kiriju, ali negde si izjavila, bankrotirala sam zbog svih tih haljina. Jeste. Bio je jedan period, to se sećam, da sam pozajmila od svoje kume 400 maraka da platim to, tipa nešto kiriju za stan, u sred leta. Dakle, onda sam shvatila da je kod nas posao pevačice jako neizvestan, da je zapravo taj sjaj na sceni jedna rupa bez dna van scene i da prosto to nije toliko isplativo. Znaš, drugo je kad si muškarac. Čini mi se da stvarno kod nas na estradi muški pevači imaju drugačiju vrstu prođe, a da žena puno rizikuje, znaš, mislim, možda rizikuje da nema svoju porodicu, da nema svoje dete, mislim. Jako je to problematično. I što pre žene shvate, to bit će srećnije. Biće srećnije. Da zapravo dete postane jedan projekat u nekom trenutku, kao i što je album projekat. Ja znam neke svoje koleginice koje dižu kredite da bi platili spotove i te svoje, da kažem, fotografisanja, stajlinge. Nije to baš toliko bezbedan posao za ženu. Tačno. A negdje si ti prva uvela te stiliste, šminkere, fotografe tih godina i prva si shvatila važnost njihovu u ovom poslu. Jest, jest. Pre svega posao javne ličnosti jeste da se prezentuju u javnosti. Ti moraš da budeš drugačiji nego što je, ne znam, neko na ulici običan, neka lepa devojka koja je spremna za posao u nekoj kancelariji. Dakle, možda je to s jedne strane i zadovoljstvo, znaš, ti kad si mali ti želiš da budeš princeza, nemaš gde da nosiš te krinoline u svakodnevnom životu, osim ako nisi na sceni glumac ili pevač, to je glumica ili pevačica. Tako da sam i blagoslovena s jedne strane što sam imala tu vrstu posla i to moram da kažem. Ali eto, izludila sam te svoje mladalačke želje i nastavila dalje. I stvarno si ostavila veliki pečat, a ostavljaš ga i sad kroz Čaroliju, kroz hor, kroz festival. Nekako smo došli pred kraj, ali ajde mi kažeš šta su sljedeće aktivacije što se tiče ove radosnije dečije strane, projekti. Evo sad DVD-a da treba da izađe, možeš slobodno da najaviš. Da, trebalo bi da izađe Leontina peva Čaroliju. Mi smo, Saša Mirković i ja smo već imali jedan divan projekat koji se zvao Zvezde pevaju Čaroliju, gde su moje kolege pevači pevali te pesme, festivalske pesme koje su nastale od 2006. do 2015. I tu su bili Sergej Četković, Goca Tržan, Ivana Peter, Sana Stanić, Sale Tropiko, Kiki Lesendrić, moja malenkost, naravno mala Darija Vračević koja više nije tako mala. Dakle, to je bio jedan lep projekat da se te pesme ponovo ožive i da se naprave spotovi za njih. A onda smo shvatili zbog uspeha nekog suludog uspeha jedne pesme, to je pesma Moj tata. Tačno, koja je danas na YouTube-u milionske preglede ima. Jeste, koju je komponovao Rade Divljan. I ja sam rekla, ja bih volila da otpevam pesme koje su meni najdrže sa festivala Čarolija i sela sam, odabrala pesme, Saša rekao, podržavam, idemo u projekat i jedva čekam da taj sad projekat vidi svoje svetlo dana. A paralelno sa ovim novogodišnjim pesmama, još se tu radi za decu, non stop su koncerti u pitanju, decembar je pun novogodišnjih koncerata, moje koleginice sa mnom su i Tijana Dapčević, Ivana Peters i Zoe Kida, stalno nastupamo za decu, svuda, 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 nije to više Čarolija koja je samo Čarolija iz Beograda, video si da su nam bili gosti Čarolija iz Niša, oni sad otvaraju još jedno odeljenje, toliko je puno deca u Čaroliji. Moram da kažem da sad imam i lepu saradnju sa nastavnicima muzičke kulture cele Srbije, ali sarađujem i sa horovima u regionu. Konkretno Tijana Dapčević i Zoja Kida će u studiju Čarolija imati svoj novogodišnji program u Kotoru u saradnji sa horom iz Kotora, dečijim horom iz Kotora. Tako da puno pravim tih nekih lepih, interesantnih saradnji i volim da sva deca pevaju. Dakle, Hor Čarolija ne sme da bude neka ekskluziva jednog broja dece. Ja bih volila da svi budu Čarolija. Kako mogu da se prijave ovi koji čekaju, žele i hteli bi da budu deo Hora Čarolija? Uvek mogu da nađu na društvenim mrežama, na Facebooku, na Instagramu, naše lokacije gde se zapravo održavaju probe. Mi nemamo klasične audicije da sad u jednom danu, ne znam, preslušamo 300 dece, nego kad god neko poželi može da dođe, kao što sam ti rekla, sa svojim roditeljima, da dođe, da pogleda probu, da taj roditelj vidi da je to bezbedno mesto za dete, da vidi da li tu ima, da se tu dete pronalazi na kraju krajeva. I to su nekoliko lokacija u gradu Beogradu. To je Rakovica, to je u Kulturnom centru Rakovica, to je Novi Beograd u mesnoj zajednici Ušće, to je Stari grad u Tržničnoj galeriji, u Nišu je to osnovna škola Sveti Sava, uskoro još jedna lokacija, čini mi se da će biti muzička škola u Nišu. I eto, svi možete doći. Ako i ti želiš da dođeš, da zapevaš, imamo čak i pesme koje pevaju roditelji sa decom. Eto, doći ću i ja. I za kraj još jedno pitanje. Na koju su pesmu koju si napisala najponosnije u dosadašnjoj karijeri? Onako koja je, da kažeš, sve su tvoje, ali koja je tvoja onako srcem i dušom? Pa u pop muzici to je definitivno Čija si. I to je... Eto, i malo pre, dok sam se šminkla, sam čula na radio stanici, non stop se emituje i da nije takvog izvođača kao što je Toše, ne znam da li bi ta pesma bila zapravo ta neka vrsta moje lične karte u autorskom smislu. A kada su dečje pesme u pitanju, moja autorska Kako rastu deca, koju sam otpela sa Ivanom Negativ, ili Hu Hu Nana, to mi je negde isto pečat i na nju sam najponosnija. Leontina, hvala ti puno što si bila deo Chit Chata. Nadam se da si uživala, prošli smo onako sve lepo. Jesmo i malo previše. Nema veze, nikad nije previše. Radujemo se tom novogodišnjem DVD izdanju, CD-u. Svakako će biti, naravno, i na televiziji, imaćemo i show program za novu godinu i nadam se će se svi uživati i pevati sa nama ispred malih ekrana. Može, eto i mene u Hor Čarolija. Dolazi. Hvala ti puno. Molim.